17 জানুয়ারি 2026 ni phung Sachin bumunggai 26 bosor umorni khoroksa Chula phung aisiri siri Kanpur ni Maharashtra thanao thango aro thangai sawiyo police rokno bo bini bihingno bwtharwi paikha hinui tei boni mang kwthwi hingkangkhe ani nogono klaijak hinui sawikha police station o bo sakbai thangno thangui Police rok puila hingke wansukka o borok ba koborsi wngkhana eba kheba juak nungjak drang rok se wngkhana haini bagui no obohai kok sawi tongphaikha hini wansukka aboni yagulo tebo shakti khlaiwi sungmani yagulo teisa haino hai o kokno no repeat khlai sawo ang ani bihingno tini phungo no bwthai paikha norok bises khaya hingkangkhe nogo thangui nai di tawbo kwthwi klaijak ang bwtharmani hinui teisa haino hai police rok no sakha o kok no kok repeat khlaiwi aboni yagulo police rok bo bini kok no bises khlaima hai wngui Maharashtra ni New High Tech Society colony o thangkha je jagao borok tongo jepro bini nok ni dogar khulugui bini room phaisingo thango a room ni dogar khulugma logi no khoroksa bwrwi tei 24 bosor umorni beto kwthwi klaijak khlaiwi manikha police rok aboni yagulo kheno bwsai saka obo ani bihi bini umor 23 bosor tei ang bono totra sebui bwtharwi paikha ang bini bwsai hinui police rok no sakha police rok o kok no khnama logi no forensic team logi dog squad no bo arjakao nuhunui naharo tei o bwrwini mang kwthwi no postmortem khlainani bagui rwi rohoro tei bono bwtharnai je gosiwi tongnai bini bwsai bono bo police station o twlangwi thango police station o twlangma yagulo kheno o Sachin no interrogation khlaio police rok aboni yagulo Sachin puilani simi joto kubui kok police rokni bwskango sawi khwnarika July ni 2025 Uttar Pradesh ni Fatehpur Mohannagar jila o arjaga Shweta tei Sachin tongo hingke borok para kaisa no khoroknwi nugui tongma bai khoroknwi ni bwkhao kha phurmani abo hai wngkha tei abo hai khe mang borok para kaisa hamjaklaiwi gwnwi thanglaiwi phailaio abo hai malai marok bupha saimannai thaka salsa hingkangkhe bwrwini bupha saimannai thangmani yagulo bwrwini khukbai no bayan rikha je o Chula boni logi o tomung hamya tei duskarm khlaio hinui Chula no jail o porjonto rwwi rohorkha bupha o Sachin 2 mas jora jail o amo hai khe no chopjagui tongkha 2 mas wngmani yagulo kuno phano proof mania je bono romphre mani no twiwi hingkhe no Sachin bail manui thango o jail ni yogui jail ni yokma logi no Sachin Shweta nogo thangui Shweta no hinui o chung 4 bosor jora romai relationship o tongo hingkhe tamni bagui amhai thokai arop ano rinani nangkha kubui kok no tangui salia abo kahai thokai arop rikha hinui sawika Shweta no kwnui si hamjagui tongo hingkhe tamni bagui amo hai thokai arop khlaiwi ano 2 mas jora jail o tonikha o kok sungjakmani yagulo kheno Shweta kaptwi saka je ang amo hai khlaimani oboni joto barbai khlainai hinui joto thikthak wngwi thangnai hinui Shweta kabwi sakha Sachin no amo hai keno borok teisa borokni relationship chengui paio hai keno borok agini hai keno kok rok salaio malailaio waisa hingke abo hai keno bongni relationship aige haino thik wngwi thangkha hingke no September 2025 borok adi no hingke no nokni farar eba kheba khari paikha Sachin tei Shweta borok saimannai tongo jodi no borokni o relationship choliwi tongma eba kheba teisa hamjagui thangma saimannai thangkha hingke nokni borok rok agini hai keno teisa swkagwi painai hinui saimannai no borok among hai ke kharlai thanglaika kubuni sohor o eba kheba Surat o kharlai thanglaika tei arjagao no Sachin kaisa factory o samung khlaika tei borok kaisa nokbara naharwi factory o no samung khlaiwi abo kahai ke din hajira je manmani abo paino borok chawi kisimisa nokbara rok aro no rwwi tonglaikha aboni yagulo kheno Shweta saka ang oro kisa pano tongnani muchungya bwkha boya sini colony no ono chung thanglaiyano tei sahinui samani yagulo kheno New High Tech colony o borok thanglaikha tei aro ren naharwi tonglaikha borok tei sahaino hai ship wngwi tei Sachin hingke to kaisa auto
bara nahari o auto bara paino salogui kisamisa income ongkha hangke obo paino nok bara rok reoi haike teisa haino hai chalai tonglai kha borok 2-3 মাস জরা তো কাহাম ন তংমানি যত ঠিকঠাক হাইপানো আবনি ইয়াগুলো খেনো শ্বেতানি বিহেভিয়ার কিসা চেঞ্জ ওংখা আগিনে সাই আফরন সিমি হিংকানো শ্বেতা bini tomung chamung ro bebak no change onggui thangka mobile mang no salbrum no bo gologui tongo tei sajin no hingke bo khel khlaiya mobile mang no habui tongo tei mobile agi je password dia tabo hingke password rok reoi boi bai mang no chatting khlai tongo sajin o bini bihingni behavior tei tomung chamung no joto no note khlai tonio bo joto no nojor klaijak bini nojoro je boi bai text khlaimani tei mobile logo lock khlai tongmani tei bono nazar andas khel rok khlaiya ignore rok khlaimani joto sajin note khlaijak bo salsa hingke asomsa swetani account o belaikino amount gila amoka hai 30-35,000 amount habri phaika amabo khoroksa borok sinenu kya anon brok rohmani tei sajin aboka hai notice khlaimani yaglo kheno tei bo bini history rok check khlainai kha transaction rok hingke obo hai kwbangma bar no amount gila rohorjak rok nukha o same borok no sajin jepro o kongno tui sungkha bini bihino bini bihik apro sawo obo ani nana sirohoro nung je mani rok no rebai maya efforts khlaimania aboni bagui no ani nani ano chadi nangdi teri paidi hinui rohoro hinui sakha boni bwsaino sajin obo hai kok khnamani yagulo taise bihik rudli babai amaka hai reply rimani khnamani yagulo tamo hai ongjaka bini kok samano daud nangjak hai tei obo hai kok khnamani yagulo kheno bini nani no call khlai sengkha sengmani yagulo kheno saimanka o bini nani kunuphano rangse rohriya ko jibon ni hinui hingkeno sajin wano jakha bini nani sirohoya hingke amoka hai amount gila sabo rohor khna bono hinui afron chimino bujiwi thangka sajin je shweta bono chalak se sawi tongo tei abo kahaino salbrum no o same number bai no chatting rok bo khlaimani rok manjakha abo kahai no bwsai tong tei kubni selawe affair tongmani bwsai mani thangka tei o kok rok no teiui sengmani yagolo khino bihi kunu dino phano gosia hingke salsa khino planning khlaika bwsai je bono jese kipano romnai 16 January 2026 ni hor 9ta digi hayo sajin bin bihingno saka tini chung kaisa club o party tongo aro thangnai tini ni horo ang phaigalak ani dolni birthday party hinui nokni ongkhori thangka sawui sajin 9ta o ongkhori thangmani yagulo boto sawi thangjak je adino ahoro nogote phaya hini fia ba sajin abo amjokna bagui se 9ta o ongkhormani yagulo kheno 11ta di hayo nogote sahaino haite tep kheno habui jepuru room thangui nugui kha onazara rongno nungmani yagulo sajin belai kheno wana jakha ama haide bising tomung ungui tong abo haino dadak sidak bini bihingni tomung hamya no bo romui mankha kubuni jelawa affair dadak sidak tongoi tongma nungmani rumo thangui tamo nugui mankha hinba o jeboni rumo shweta hingke to kasaro teboni yagra hingke to sela khorok ni rokorjak amo kahai halo thangui nugui mankha tei obo kahai nungmani yagulo bwsaini yakung tolao hakrei haude matong nokhade matong abo hai matong khabo ajorao tei o sela khorokni simiya room bisingo tei khoroksa selabo tongo total hingke khroktham sweta khoroksa aboni yagulo kheno sajin o je drama chalui tongmani obo joto boni mobile tikhlai capture khlaina rakha nono ang puila sakang no shok ongui tongmani tabo hingke o doubt purapuri no clear ongkha mokol paithang nugui mankha hinui joto nazara rok je nugui tongmani obo no boni mobile o capture khlaina rakha aboni yagulo kheno sweta dagi kha joto saimani thangka bini bwsai to ajrao hingke da bini logi je khoroktham sela alada tongnai je bowai tongna hinui obrongno dagi kha o ani bwsai no tabungno bwthar khibidi hinui dagi kha phiaba o sela rokni sago amsuksa himmat kri je boni bwsai no bwthari painani tamni hingke bongni society no obororo taise jerai engineer ni student rok hingke no borno dagi mani yaglo o khoroktham sela bwsai no bukha abro keno chiring mokoro khorang khana oi asporos eba kheba gana gini ni borok rok joto khanaka khanamani yaglo kheno police station
एबा पुलिस रंनो इनफर्म खालायखा पुलिस रंबो इनफरमेशन मानमा लगिनो आथायो फाइ सकपायखा o chula khroktham to पुलिस स्टेशन तलांगै थांखा पुलिस रंनि हिरासाबो tei sachin tei shweta no borok no bujogoi akoi joto kokrok sagoi borok khorok no nyokhe nogo rewi rohorkha aboni yagulo kheno shweta tei sachin nogo thangmani yagulo borok khorok ni nikir sara walaimung asaikha tamo hinba shweta abro belai kheno joli japkha o khroktham chula no jelo rohmani bagoi o khroktham chula no jelo rohmani belai kheno chalia nang ati khlaimani hinui bwsaino hinkha khana phungo thangoi no borok no ang surugoi nanai tei nono sakango ang thokai arobroi jelo rohorma haikeno teisa rohorinai abo hai hinui damki rekha bini bwsaino tei abo kahai khanamani yagulo kheno sachin abo hai ongoi si paijak sakango se thokai arok manjak hingke abo hai khanamani yagulo teisa sachin belai kheno joli jakha bokhorok tongpla jakha taise bihigno abo kahai nyukmani teise thamchi kajak bini bokhoroko abo hai sajakmani yagulo kheno o bihingni totra sebui bon arjagono dom lairi rewi rohorkha aboni yagulo kheno bihingno bwtharai bo 3 ni hoite 4 ghonta amo kahai lama berai tongkha kobor haike hingke no bo wansukha bihingno bwtharai kharai tongkha hingke to saljaya salja manjaknai jodi no bo manjaya hingke bini family ni borok phano manjagui mano hinui wansugui no bo final decision na hakha je police station no thangoi joto kubui kok sawai rainai tamni hingke aro bini kono chaya kwrui je bwskango tongmani nokmani abo haike no bobo bini thamchi paya ongoi bihigno bwtharkha hingke haike no bo police station thangai joto kubui kok sawaikha hingke norok o story nogoi khanamani yagulo tamo sanani muchung bihingni de chaya nakiba bwsaini ni chaya bihingno omo kahaike bwtharai khibimani bwsuk jora tei chakha eba kheba bwtui norokni opinion comment khalai sadi comment section o thangoi।